Jerome Pictuir. Tá mé féin agus mar charlím arbháil de club Cnocadóireachta. Bhí mar ag fáil ré le haidh siúlóid mór mílteach ag deireadh an bhliain. Cé go raibh sé ceolmhar agus beag na níon dáilséireach, dúirt muid go leanamh sé raig ar aon nos. Thosmar I lína shingle an cosán. Bhí mar cinál lag ag siúl agus bhí anlár líam ag tastal mhaith. Súlar a bhád hit mé féin agus líam arás agus scar mar den grúpa. An sin bhí sé ag dul níos ceomhra agus ní raibh muid an grúpa eáil níos mú. Dúirt líam cámhaid brustú cailfar sin, ach ní raibh a nóchan faoin na bhean agus bhí asma ag líam ag dul níos measa. Mar gheall ar sin cámar stub. Fuir bhí mar I bunk. Arás ag an príomh grúpa thug siad faoi dheara go raibh bairt duine ar iire. Scríobh siad amach ar ardhamlacha ach ní raibh muid ábalta iad a chluisteáil. Ar áirí an tíl bhí fón póca ag fear amháin agus chuir sé ag léic ar ní. Tar éis tamil thuailm a turn sús an air. Bhí sé an turn is fearr thula mé riamh ag an am. Cheas mé sús agus chuir mé mo lámh sús an air. Bhí siad ag lorg muid. Tháinig tarlóir amháin síos ar an crán tuchrais agus thóg sé líam leis ar dús go dtí an helicopter. Tar éis cúpla nóiméad tháinig sé arás agus fuair sé mé féin. Bhí áthas an domhnarm. Nuair a thanga mar arás chuig an club, thucraigh na bhall cóisiir bheag dúin. Bhí mar go léir cearclóir agus buíochas le dia ní raibh aon duine bhirte. Cad a tharla I Pictuir 3. Conas a raibh an amsir I Pictuir 1. Cé a bhí sa helicopter I Pictuir 5.